Anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ing hăng tơlơi pơdah đĭ, jing kơ anai mơi ră ruai biă kơ tơlơi hơdip kơ ană čar kơmar ta hmư̆ tui tơlơi pơhiăp ƀing phung roh ñu plư ană čar kơmar ta pô. Yua anŭn met wa ah, ta ƀuh krăp mơnit mông thŭn sô rơgao thŭn phrâo tơlơi, kơ lĕ ta ƀuh hơdră bruă kơ mơ̆ng anai pơtlon tơ hiư̆m pă tơlơi truh kơ ană ƀôn sang ta. Laih anai lăng kơ čưm akŏ thŭn blan phrâo anai. Anai ñu hiư̆m bruă ñu dŏ hơnơ̆ng mơsĕ thŭn đăp mơ̆. Ñu phara laih met wa, kơ tơlơi arăng mă bruă, kơ tơlơi keh kal hăng tơlơi phiăn mơnuih. Yua anŭn anai lu met wa ayŏng adơi plơi pla ta dŏ čar tač rơngiao, tăp năng dŏ Việt Nam, tăp năng dŏ pơ Thái. Đa tơlơi yơh lĕ. Đa anai kơ kâo kiăng pơhiăp đĭ ñu lĕ arăng ngă mă lŏn ala. Ta hmâo Ơi Adai. Laih anŭn kơ kiăng pơhiăp đĭ, ta dŏ ƀơi tơlơi kơnap, ta biă pơngiao ta hiăp đĭ. Yua anŭn mơi kiăng ră ruai anai met wa ah, ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi lŏn ala, tơlơi hơdip ta. Ih thâo mơ̆, hrơi mơgi hiư̆m pă ih jing. Ih thâo ten mơ̆, ƀôdah gi ih hmâo huă hmâo ƀơ̆ng ƀôdah ih djai. Yua anŭn tơlơi hơdip ta pô ră anai met wa, met ƀôn sang, kơ mơi kiăng ră tơlơi biă. Ta ƀu thâo ôh, hrơi mơgi hiư̆m pă tơlơi truh kơ ta pô. Pơhiăp Yuan ñu lĕ, không ai đoán được ngày mai, anai yơh. Ta ƀu thâo, hă anai ta dŏ hiăp, tăp năng thâo gi djai. Ta ƀu thâo. Yua anŭn ta hơdip lŏn ala anai met wa. Mông hrơi anai ih khŏm mă bruă anai hrơi anai. Hrơi mơgi ih khŏm mă bruă hrơi mơgi. Yua anŭn tơlơi hơdip abih bang bruă ta khŏm ngă. Yua dah tơlơi hơdip ta ƀơi lŏn ala anai ta anăm bang kơ pô hlơi ôh, kiăng djru kơ ta pô. Mrô sa ta ngă kơ ta pô hlâo. Anŭn kah ta thâo djru ƀơi lŏn. Tơdah tơlơi hơdip ta lĕ ta ƀu kơna, ƀu ngă ôh kơ ta pô, ta kơnang kơ arăng đôč. Tơlơi anŭn kơnơ̆ng rai luč kơ ta. Yua dah ƀơi lŏn ala anai lĕ, ƀu hmâo pô hlơi hơơi kơ ta met wa. Tơdah ih ƀu ngă. Anŭn kơ pơhmutu sa čô mơdrŏng. Tơlơi hơdip pơdrŏng tơma djăp djang tơnăm mơdrăm ñu hmâo. Samơ̆ pô dah tơdah sa čô ƀun ƀin. Ñu ƀu rơkâo ôh, laih dơ̆ng ñu kăn rơkâo, kâo tian lơi. Hiư̆m pă pô mơdrŏng anŭn pha mơ̆ kơ ñu hă. Pô mơdrŏng anŭn thâo pha kơ ih. Khă dah ih tơ̆ sum ao, tơ̆ rư̆ tơ mơ̆ sum ao ih. Sai huă ñu ƀơ̆ng guah tlam tơ mơ̆, ƀu hmâo tơ mơ̆. Samơ̆ ih ƀu tơña. Ñu ƀu lăng kơ ih ôh. Tăp năng ñu hmâo dram gơnam ñu čem asâo dih met wa. Ñu kăn čem ôh ta, yua ta ih ƀu thâo hiăp lĕ. Ih ƀu rơkâo ôh ñu mĭn ih hmâo laih. Ñu mĭn ih mơak laih. Bruă kơđi čar anai ƀu hmâo pha reng mơ̆n. Ih thâo ta thâo lĕ Liên Hiệp Quốc, Mỹ, Tòa án La Hay quốc tế dih, ñu pô hmâo pô tlah kơđi. Hmâo pô rơgơi, hmâo pô mơdrŏng, hmâo pô thâo. Samơ̆ ană Jrai pê ta ƀu rơkâo ôh, ƀu ngă ôh mơ̆ tơ ñu. Ta tơkơn kơ arăng kiăng Mi nao tŏh pơ kơ prăk ta. Pơ ih ƀu rơkâo hiư̆m pă arăng thâo pơkra prăk ta lĕ. Pô dih lĕ tơkơn pô dih, pô dih lĕ tơkơn pô dih, hiư̆m pă jing lĕ. Yua anŭn ta hơdip ră anai abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla. Ta khŏm ngă, ta khŏm ur, ta khŏm pơdah. Ih hơdip mông anai, ih khŏm ur mông anai, pơdah mông anai, hiăp mông anai. Ih hơdip hrơi mơgi, ih khŏm ruai hrơi mơgi. Ih hơdip hrơi kơdih, ih khŏm ruai hrơi kơdih. Anŭn kah tơlơi hăng tơlơi gih găl. Anŭn kah arăng ƀuh, arăng thâo ih sa čô mơnuih. Arăng tŭ juă, arăng thâo ih sa čô mơnuih ƀun kơnap. Met wa. Anŭn ta mĭn ƀuh pô anai, kâo ƀu kiăng ngă tơdơi kâo ngă mơ̆ kâo. Pô tơdơi lĕ tơdơi mơ̆ kâo ruai mơ̆ kâo. Pô dih čang kơ pô dih, pô dih čang pô dih. Kơ ƀrư̆ kơ thŭn hiư̆m pă. Yua dah lĕ tơlơi hơdip kơ ta ră anai met wa ayŏng adơi plơi pla. Ta ka ƀu dưi thâo ôh mơgi hiư̆m pă ñu jing, kơdih hiư̆m pă ñu. Yua dah mơnuih ta, ta thâo ta tơgơ̆n ôh hrơi mơgi. Kâo tơgơ̆n lĕ hrơi mơgi kâo thâo. Samơ̆ thŭn ih, hrơi ih, mông ih ñu thâo tơgơ̆n ih dơ̆ng mơ̆. Ñu dŏng ñu či nao abih. Thŭn ih yơh. Abih yan, abih mông, abih thŭn, abih blan ih yơh. Mông anŭn ih tha tui, ƀrư̆ tui, ƀrư̆, ƀrư̆ tui. Tơdah tui Ơi Adai tui kiă kriê wai lăng ih, ih tha tui, tha, tha tui, ih djai yơh. Pơdah djơ̆ Ơi Adai iâu ih tăm mông anai ih dŏ hiăp. Mông anai ih pơkiăng hiăp ih lĕ gih kâo pơhiăp bruă kơđi čar kâo nao pơdah mă. Pơ mông anai tăm ih djai hĭ hiư̆m pă ih thâo lĕ. Gih ih thâo hiăp dơ̆ng mơ̆. Ih ƀu thâo hiăp dơ̆ng. Yua anŭn tơlơi pơtă pơhiăp Ơi Adai, ñu brơi ta anăm rŭng răng ôh hrơi brơi hrơi mơgi. Rŭng hrơi anai khŏm lui hrơi anai, hmâo hrơi anai khŏm yua hrơi anai. Thâo hiăp hrơi anai khŏm hiăp hrơi anai. Anăm pơmĭn lĕ hrơi gih kâo pơhiăp, ƀôdah kơdih gih kâo pơhiăp. Yua dah ƀu hmâo pô hlơi thâo lĕ hrơi mơgi hiư̆m pă ñu jing. Yua anŭn ayŏng adơi plơi pla. Anŭn tơlơi tŭm klŭng kơ mơi rơtlê ruă ruê, mơi dŏ anih ataih ƀôn kơbơi mơi dŏ khŏm tŭ nah. Mơi ƀuh lu, ih ƀuh laih kơ mơi hmâo đăng đĭ gah trang mạng Facebook, ƀôdah YouTube, mơi ruă ruê đĭ kơ tơlơi mơi đăng đĭ kơ tơlơi ƀôn sang Dega ta Yuan lĕ lĕ, ta mơnuih ta khủng bố. Gah anih tỉnh Đắk Lắk. Samơ̆ ñu tơdah ih lăng mă, sa gah ƀuh djă phao anai pơnah mă đôč anŭn. Ih ƀu thâo kŏ pô. Tơdah ih kơtuai sa čô mơnuih thâo kơđi mĕt wa. Ih lăng ih ƀuh yơh. Mơ̆ng pă phŭn kha. Tơbiă mơ̆ng lŏn ala, ană čar kơmar ta. Yuan, ñu tuh ia ƀu brŭ ƀơi să ia mơtat anai yơh. Leh dơ̆ng lŏn sang kơ ñu nao mă mơ̆n. Lŏn đang kơphê kơ ñu mă mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Mơ̆ng anŭn yơh ñu mơnam ai ƀu dưi hơdip tơ anai Yuan pia ép đường cùng pơhiăp Yuan ñu lĕ. Ñu phải ngă yơh. Tơdah ñu ƀu ngă hlâo tơdah ñu djai mơ̆n. Ñu ƀu djai ôh tơlơi kơnuk kơna mă ñu anai, ñu djai kơ tơlơi lŏn ala ƀu hmâo anai. Sai huă anai. Yua dah rĭm čô kơ ayŏng adơi ƀôn sang ta ƀu huĭ kơ tơlơi djai. Ră anai ih thâo mơ̆ kơ ta huĭ ră anai mĕt wa. Tui kơ kâo ƀuh mơi thâo ră anai. Ană ƀôn sang Dega ta anŭn ta huĭ kơ pă tian ta huĭ mĕt wa. Huĭ kơ rin anai, huĭ ta hmâo sang dŏ anai, huĭ ta hmâo sai huă anŭn ta huĭ. Tơlơi djai ta ƀu thâo huĭ ta. Yua kơ tơlơi kơ mơi lĕ ră tơlơi djai ta ƀu thâo huĭ, huĭ. Yua abih bang ta ƀu djai, ih ƀu djai sa đai anai tha ih djai mơ̆n. Ih ƀu djai tha anai dăm ih djai mơ̆n. Abih bang ta djai ôh, hmâo pô hlơi ôh. Hơdip nanao ƀơi lŏn anai. Yua anŭn anai ta pơkơdơ̆ng ta tui ta huĭ kơ pă tian ta. Leh ta huĭ kơ kơnap, huĭ kơ ƀun, huĭ kơ gleh. Yua anŭn ta tơgŭ lŏn čar kiă kriê kual hơjăn. Tơdah lĕ ƀuh mơi anai, ƀuh kiăng ngă bruă dah mơi tơgŭ kơ lŏn čar anai lĕ ngă bruă. Kơ ană biă ta lah, ngă biă kơ ană, ngă bruă tơ ñu. Ih ƀuh, tơlơi anŭn hiăp soh abih mĕt wa. Tơdah ih lĕ ih ngă brơi kơ ñu, kơ ih kiăng ngă kơ pô. Ai ih tơpĕt yơh. Lui ih tơgơ̆n djai yơh. Sa mrô sa, ta ngă kơ ta pô lŏ. Ană biă ta lui ñu rơdơi, ană čô ta lui ñu. Ih khŏm ngă ih pô, ih jing, ih tơpul ih pla pơdai. Ih pla kơtor, anai yơh. Rah pơdai. Hmâo tŭ ih lĕ anai anŭn, ih ƀă lĕ lĕ ană ih. Kơ mơi hmâo tŭ biă kơ tơlơi phiăn hơdip mơnuih. Tơlơi ƀuh ană kâo tơdơi kơ ñu, ñu rah mă, ñu pla mă kơtor, ñu kiăng ƀơ̆ng, ñu pla mă ñu djai. Tơdơi pla mă, hơnai ta ƀu kiăng pla, hiư̆m pă ană ih prŏng tơ ih ñu thâo hmâo ƀơ̆ng kơtor mơ̆n. Mrô sa ih khŏm ngă hlâo, ih khŏm ngă ih pô ƀơ̆ng ih hlâo. Ih hmâo ƀơ̆ng ih hlâo kah ñu thâo ƀơ̆ng. Tơdah ih ƀu hmâo ƀơ̆ng ih hlâo, hiư̆m pă ñu thâo ƀơ̆ng lĕ. Anăm pơmĭn ôh lĕ ta kâo ngă brơi kơ ană biă hmâo. Ih khŏm ngă ih pô hlâo. Hmâo ƀơ̆ng mơ̆ng ih kah truh kơ ană ih. Kơ ih ƀu hmâo ƀơ̆ng ôh, hiư̆m pă ană ih thâo ƀơ̆ng lĕ. Yua anŭn ƀu hmâo pha riă lĕ. Kơ bruă lŏn čar ană tring. Ta anăm čruk jơlan ôh tơlơi hơdip mơla anai. Anŭn kơ mơi pơtă ruă ruê, grăp mơnit mông, grăp yang hrơi blĕ. Mơtă mơtăn thư kơ ană čar kơmar Dega ta pô. Abih bang bruă brơi ta thâo krăn kơ ta pô hlơi ta jing. Leh dơ̆ng ta thâo krăn tơlơi đaŏ kơ ta kiăng. Tơlơi đaŏ ta kiăng lĕ mơtlaih ta bơngăt. Pơ kơ ta kă sar anai, ta kiăng hmâo huă hmâo ƀơ̆ng, ta khŏm ngă. Yua dah rĭm abih bang dram gơnam lŏn ala Ơi Adai hrih jing kơ ta đôč đač. Ƀu hmâo luč prăk hmâo săm ta kơ ôh. Mơnuih dăm mơnuih kơ rŭng ngă prăk yang nŏng mơ̆n sa. Ih ƀuh tui pui lĕ trik anai yơh. Ta yua, ană mơnuih ngă. Ăt mơ̆ng Ơi Adai mơ̆n brơi. Brơi ia kra kuat ƀiă. Leh dơ̆ng đuaĭ pui ta tla prăk. Ih ƀuh angin Ơi Adai, ñu dŏng brơi prăk, ta brơi prăk kơ ñu mơ̆n. Yang hrơi Ơi Adai, ta brơi prăk kơ ñu mơ̆n. Yang blan Ơi Adai, ta brơi prăk kơ ñu, ta hmâo brơi prăk kơ ñu. Mơnuih dăm mơnuih ta khŏm ngă prăk yơh. Anŭn ta ră anai abih bang bruă ta khŏm ngă prăk, ta khŏm rơkâo luč pran jua ta pô. Ta khŏm dah, ta mơnao, ta khŏm ngă, ta thâo jing. Anŭn yơh mĕt wa ah, ayŏng ƀôn sang, rơkâo khăp pap abih bang tơ ih thun phang phrâo anai, mơ̆ng anai pơ anăp brơi tơ ih thâo mĭn klăp, kơjăp, leh thâo mă bruă kơ ƀôn sang. Anăm pơmĭn ih lĕ kâo đaŏ, kâo djăp kâo. Ih lĕ đaŏ, ih ka djăp, ih khŏm ngă tui. Ih ngă tui, ih kiăng lĕ kah, ih khŏm ngă kông jơlan kơ pô mơkăn. Ih ngă kông jơlan kiăng lĕ, pran jua ih khŏm ŭn tŭ. Anŭn kah ih dưi nao pơ anăp ih. Tơdah ih ngă kông jơlan djăp lĕ, mơnuih pô pran jua ih tŭ kơtrâo, tŭ hil, tŭ nač. Ih kăn dưi nao pơ anăp ih lĕ mơ̆n. Anŭn yơh ƀôn sang. Ta anăm čŭk jơlan, đa lĕ ƀuh, mơi đaŏ anŭn tơpul ti tŭ, đaŏ tơpul, đaŏ Ơi Adai lah. Yua dah ƀơi lŏn ala anai, lu Ơi Adai. Yang čư̆ ih lĕ Ơi Adai mơ̆n. Anŭn yơh. Yang ia ih lĕ Ơi Adai mơ̆n. Yua lu yang. Samơ̆ brơi thâo krăn, ta đaŏ Ơi Adai, ha čô Ơi Adai Ama. Ơi Adai Ama, Ơi Adai Ană, Yang Bơngăt Hiam. Jing Ơi Adai anăn Yêhôwa. Ană Ơi Adai Yêsu Krist. Ta đaŏ mơ̆n anŭn. Đaŏ mơ̆ng ană kơ truh pơ ama. Tơdah ih ƀu đaŏ ôh ama, ƀu tui yơh tơlơi phiăn ană ih trŭn lĕ dơ̆ng, mă ih kơ kăn tui dơ̆ng pơ ama. Yua tơdah Ơi Adai, yua dah anai lĕ Ơi Adai ñu dŏ rĭm čô mơnuih. Ƀu djơ̆ Ơi Adai dŏ pơ čư̆, Ơi Adai dŏ ia ôh, rơnŭk mơ̆ng ih đưm dih, Ơi Adai dŏ ƀơi kơthul, dŏ ƀơi apui đôč, yang hrơi đôč. Samơ̆ rơnŭk ta anai hiư̆m pă. Ơi Adai dŏ rĭm čô mơnuih, Yang Bơngăt Hiam dŏ găm rĭm čô. Anŭn yơh anŭn ƀôn sang. Anŭn mơ̆ng anai kâo khăp pap abih bang met wa ƀôn sang, kơ mơi ruă ruê anai lĕ ƀu djơ̆ mơi mơtô. Laih dơ̆ng ƀu djơ̆ mưč mač, laih dơ̆ng ƀu djơ̆ ñik ñak, kơnung djuai ƀôn sang Dêga ta ôh. Brơi thâo pơñen kơ lĕ abih bang bruă kơ ta ka ƀu rơngiă ôh. Bruă kơ ta ka ƀu thâo krăn ôh, bruă kơ ta ka thâo ƀuh ôh, brơi ta mơ̆ng anai ta pơmĭn kơ lĕ, laih mơ̆ng anai mơ̆n ta brơi mơdah abih bang bruă kơ ta čang. Met wa, ta anăm bang ôh pô dih pô anai. Ta khŏm nao ta pô lŏ. Anŭn kah ñu thâo jing. Bơni ƀôn sang khăp ing ah, tơdah ih hmư̆ mơi ruă ruê ƀu djơ̆ ôh. Rơkâo ih bình luận pơgŭ. Ta ôh ka ƀu tŭm lum ôh, laih dơ̆ng ih kah pha mơnuih lu thâo mơkŏn laih bình luận tlaih čun kơ mơi ruă ruê anai. Bơni ƀôn sang khăp ing.